Николай Алексеевич Лугинов диэн бу саха культуратыгар, саха литературатыгар, искусствотыгар улахан суолталаах бэлиэ киһи. Оннуттан кини эмиэ икки үйэ, 2000 сыл уонна икки араас система кирбиилэригэр олорон айан тутан сылдьар суруйааччы буолар. Онон кини айбыт айымньылара бу киһи аймах духовнай культуратын, искусствотын, классическай литератураҕа өйдөбүллэригэр бигэтик тирэнэн уонна билиҥҥини, кэнэҕэскини уонна ааспыт кэми ситимнээн холбоон анаарар уратылаах суруйааччы уонна оттон билиҥҥи кэмин мындаатыттан көрдөххө күн бүгүн аан дойдуга биллэр бэлиэ суруйааччылар суруйар философскай хайысхаларыгар суруйар буочардарыгар сөп түбэһэр. Ол гынан баран бу Лугинов сылдьар диэн чахчы киһи бастакы абзаһыттан өйдүүр, билэр ааптара буолар. Онуттан бу кини айымньылара бу тылбаас өссө күүскэ сайдара, тэтимирэрэ буоллар, аан дойду ааҕааччытыгар тахсан, аан дойду литературатын, аан дойду культуратын байытар кыахтаах саханы ааттатар кыахтаах биир күөн туттар суруйааччыбыт, билиҥҥи кэммит классик суруйааччыта буолар. Николай Алексеевиһыттан мин тус бэйэм учууталым, уһуйааччым курдук көрөбүн. Кини олоххо көрүүтэ, литератураҕа, историяҕа сыанабыла миэхэ сүрдээх улаханнык сабыдыаллаабыттара. Уонна оттон Николай Алексеевичтыын араас кэмҥэ, араас эйгэҕэ бэйэм төрөөбүт дойдум түөлбэтигэр, төрөөбүт дьиэбэр тэн саҕалаан омук да иһэригэр, Россия киин да түөлбэлэригэр бииргэ сылдьабыт, алтыспыт киһи быһыытынан киниэхэ дьон-сэргэ ураты сыһыанын, ытыктабылын көрөн-билэн кэлбиппинэн бу оннуттан кини бу суруйууларын туһунан тус бэйэтин көрүүлэрин тэҥэ дьон-сэргэ санаатын эмиэ истибиппинэн бу барытын холбоон, ситимнээн уһуйааччым уонна учууталым курдук ылынабын, ытыктыыбын. Уонна оттон бу билиҥҥи кэрдиис кэминэн юбилейынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Онуттан бу кини бэйэтигэр эдэр эрдэҕиттэн сверхзадача диэн ааттаан туруорбут улахан аартыгын дьоһуннук солоон иһэригэр баҕарабын уонна чэгиэн туругу баҕарабын.